Мон егит нылаш Вероника. Мон егит пияш Пушкин. Ми егитэсь, ми задоресь, ми котькытчы но нырмес чуртнаськом. Егит вакыт со сыӵе дыр, куке тон вамышъяськод улонэтӥ сэзь но капчи мылкыдын, номырлэсь но кышкатэк. Азьлань, егитъёслэн улон яркыт. Мон егит. Мон егит. Мон егит. Петя, вай мыным тӥни созэ. Малы со тыныд? Кулэ, кулэ, вай, вай. Ме? Вай, табере си, Петя. Малы мон сое сиё? Чырс ук со. Си, ческыт со. Ну, мар, кыӵе? У, чырс. Туж ческыт, Петя. Чырс. Чырс. Таяз программамы милям палэзь туж ческыт. Эн малпалэ, со таӵе палэзь уз луы, со луоз мукет палэзь, палэзь, кудӥзлэн нимыз фестиваль. Тани «Палэзян» фестивальлэн одӥгез люкетэз — со гала-концерт. Ӝоген-ӝоген ваньмыз кутскоз ини, адӟиськоды, асьтэос, луоз, вань артистъёс пуко кулисаос сьӧрын. Возьмало потэмзэс, тани пуко. Кӧня ке дыр. Тани пуко, ойдо соосын вераськом, тани нылъёс Алина, Слава но Андрей, Влад Андреев. Вералэ, кыӵе мылкыдды тани, потоды ни ӝоген сцена вылэ. Мон чик уг тулкымъяськы, мон туннэ куратор. Уг, туннэ уг, но афтепатиын, БВ-ын мон туннэ кырӟасько. Кӧня ке вань, конечно, тулкымъяськонэ но. «Палэзян» фестиваль тон понна мар со сыӵе, тани пыриськиськод нырысьсэ? Кыкетӥзэ, кыкетӥ арзэ. Мар басьтод фестивальысь? Мар. Мукетъёссэс адӟо, кыӵе кин мар быгатэ, аслым мар ке выльзэ шедьто. Эшъёс но аслыд шедьто? Эшъёс но шедьто. Ну, мон малпасько, татчы артистъёс пӧлысь тужгес но йӧн-йӧн кыллисез, кудӥз чик но уг тулкымъяськы, со «Айкай» фольклор театрысь одӥгез кырӟась, верась но усточи Слава Антонов. Слава, ӟечбуресь, мон валаса ӧй на вутты. Али вуим, пумаз ужаськом. Ворсан, ворсан. Гань, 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 шунтэтскисько ай. «Палэзян» — финн-угор егитъёслэн фестивальзы. Куинетӥ арзэ ини удмурт шаер куноятэ «Палэзен» финн-угор калыкез. Юнме фестиваль «Палэзян» шуыса уг нимаськы. Палэзьпу удмуртъёслэн гинэ ӧвӧл, мукет финн-угор калыклэн но утись писпуэз луэ. «Палэзян» фестиваль бренд выллем луэ ни. Финн-угор дунне со тунсыко туж дуннемы. Со нокытын но картаосын, географически нокытын границаосын со суредамын ӧвӧл. Финн-угор дуннемы со сюлэмамы и пӧртэм-пӧртэм проектъёсын улэ. Соин ик тросгес сыӵе проектъёс луозы ке, финн-угор дуннемы эшшо но чебергес, тунсыкогес но золгес луоз. Мон эстон сямен тодӥсько кызьы ӟечбуресь. Давай. Tere, tere, tere. Tere, tere. Таиз нам тодмое. Что привезли с собой, интересно? Молодёжь. Молодёжь, да, я вижу. Танцевальный, да. Что, какой танец исполните? Чем удивите наш народ? Ингельска. Ингельска и кир, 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 это лиса. Это что? Который прыгает. Ты знаешь это? Лиса? Да. А животное лиса? Да. А. Так называется. Так и называется танец. Да. Один танец или два? Два танца. Да. А петь будете? Но не разрешают. Времени нет. А так поёте? Да. А может, споём сейчас? А мы вот разрешаем петь сегодня. Давайте споём. Нимысьтыз эшъёс «Мон егит» программалы кырӟалозы. эшшо одӥгез куное лыктэмъёс пӧлысь, со Финляндиысь. Ми на Раскинен Алисаен тодматскомы. Со, пе, крезен шудыны быгатэ, ойдо. Terve, terve, кызьы, terve. Terve, шонер, да? Terve. Здравствуйте. Здравствуйте. Ну, расскажите, что сегодня привезли интересного в Удмуртию, чем удивите удмуртский народ наш, что покажете на гала-концерте? Mitä te tänään festivaalissa? Minä soitan 15-kielistä kanteletta efekteillä. Со шудоз 15 струнаен кантелеен. Ну, со шуэ, тӥни со татын ньылетӥ пол ини, татын солэн туж трос тодмоосыз, эшъёсыз, матысь эшъёсыз, яратоно эшъёсыз, кудъёсыныз пумиськыны озьы ик со понна туж сётэ луонлык, а мар-а шуод, та фестиваль. Туж бадӟым тау тӥледлы, мон малпасько, вераськыса, вераськыса, дырмы трос мынэ, тани концерт кутскоз ини, учком сцена вылысь усточиосты. Дунъялом сцена вылысь артистъёсты, кызьы соос паймытозы, шулдыртозы люкаськем калыкез но милемды, озьы ик тӥледыз. Одӥг сцена вылын пӧртэм выжыысь калыкъёс. Паймытыны быгато ваньзы: тапырто поръёс, кырӟало удмуртъёс, экто эстонецъёс, финнъёс крезьгуро инструментэн шудо. Таиз Венгриысь «Хонвед» нимо эктонъя но кырӟанъя калык ансамбль. Усточиос ужрадын вашкала мадьяр эктонэз возьматӥзы. Азьвыл пастухъёс пудо возьмакузы, бодыосынызы тазьы шудо но экто вылэм. Золтан Журавский шуэ, туж ӟеч пумитазы Удмуртиын. Мон пайми но шумпотӥ, трос мадьяр кылэз тодо но верасько. Мон понна Удмуртия матын луиз. Калык ансамбльёс но дано кырӟасьёс вӧзын егитъёс. Угось фестиваль егитъёслы сӥземын. Кылсярысь, «Чипчирган» ансамбльысь егитъёс. Соос финн-угор дуннеен соослэн лулчеберетэнызы кемалась тодмо ини. Калык куспо фестивальёсы ӵемысь пырисько. Палэзям фестивале но куинетӥзэ ини пырисько. Но котькуд выль ужрад финн-угор дуннеез выль сямен усьтон. Котькуд ар выль коллективъёсын тодматскиськом, выль адямиос, мукет странаысь, мукет городъёсысь, со туж тунсыко, со сыӵе завораживает, захватывает. Выль эшъёс пото одно ик. Ну, мар бен, гажано учкисьёсмы, палэзян фестиваль азьланьтӥське. Но озьыен, татын палэзян фестивальын адӟыны быгатӥмы, татын зэмос профессионалъёс. Соос кырӟало но, верало но, экто но, шудо но. Нош ми вералом, тӥледыз витёно трос тунсыкоез та фестиваль улсын. Ми азьланьтӥськом. Ӵапак одӥгаз мастер-классэ мыныса, мон дышетско арганэн шудыны. Может. Может. Палэзян фестиваль улсын радъясько пӧртэм мастер-классъёс. Куноос асьсэлэсь быгатонлыкъёссэс возьмато мукет егитъёслы, дышето соосты. Азьланезлы кулэ луись тодон-валанъёс сёто. Крезьгуръя элькун колледжын Финляндиысь Минна Раскинен мастер-класс ортчытэ. Дышетскисьёс туннэ тодозы, ма со кантеле, кызьы соин шудоно. Кантеле — со финнъёслэн калык шудонзы. Асьмелэн вань крезь, ӟучъёслэн гусли. Нош финнъёслэн со нимаське кантеле. Минна та шудонэн кемалась ини матысь эшъёс. Минналэн верамезъя, кантелеен шудыны секыт ӧвӧл дышетскыны. Малы ке шуоно, со капчиен сётэ кулэ луись куара. And then we can do, we just keep the basic, this is one, five, one, five. Нош палэзян фестиваль радын Эшъяськон юртын «Палэзино, Балезино» нимен суредаськон-адӟытон усьтӥськиз. Суредъёслэн авторзы Балезиноысь Владимир Наговицын. «Палэзино, Балезино» адӟытонын перформанс ортче. Валантэм, но тунсыко. Тазьы шуыны луоз авторлэсь суредъёссэ но. Владимир Наговицын трос аръёс ӵоже суредаське ини. Кисточкаен но буёлъёсын уг, компьютерен. Быдэс Россиын но, кунгож сьӧрын но солэсь ужъёссэ тодо. Палэзян фестиваль улсын ортчись адӟытонэ автор ог 40 ужъёссэ вайиз. Соос пӧлын палэзьпуэн герӟаськемъёсыз но. Суредаз со нылкышнолэсь образзэ возьматэ. Владимир андеграунд ӧрын ужа. Тематика мифология, история, этнография, но сам я как бы это отношу больше к андеграунду, который появился вместе с моим рождением в России, в Советском Союзе тогда. Это направление, которое не совсем согласно существующим устройством, обустройством и жизни, и политики, и в искусстве то же самое. Художниклэн оглом 700 ужъёсыз, соосты учкыса паймоно, мар суредамын, мае автор тырше возьматыны. Солэн ужъёсыз магиен басьтэмын, и со туж умой но, и со туж кышкыт но, малы ке шуоно. Ну, магия со магия, малы ке шуоно, одӥг эсэпсэ шедьтыны кулэ, соин ик эсэпсэ уд ке шедьтӥськы, со магия тонэн кивалтыны кутске, мар-а шуо, соин ик, ну, со магиен ужа бере, со шедьтэ дыр, кадь потэ мыным. Виртуальной дунне пӧлы ышыса суреданы капчи ӧвӧл. Таӵе амалэн ужаны, автор шуэ, ӵаляк. Нош кызьы палэзян эктонъёстэк? Эшъяськон юртын эктонъя мастер-класс ортче. Поръёс та пыртонзылы дышето киосынызы шонер вырытыны. Нош мадьяръёслэн воксё мукет эктонъёссы, пыдъёс асьсэос пото эктыны, ваньмыныз ӵош оператор мыно эктэ. Мылкыд капчи, сюлэмын шулдыр но умой. Палэзян фестивальлэн валтӥсь люкетэз — со ёросъёсы вуылон. Шаркан ёросысь Вуж Быги гурт но пумитаз фестивалез. Вуж Быги гуртын улӥсьёслы Удмуртиысь реставратор Татьяна Москвина удмурт дӥсья мастер-класс ортчытӥз. Маин усто Шаркан ёрослэн дэремъёссы, ма валэкто пужыос, маин висъяське пурга дӥсь но трос мукет валэктонъёс шедьтӥзы. Фестиваль радын радъяськись Татьяна Москвинаен пумиськон концертэн азьланьтӥськиз. Сцена вылын Пашур-Вишур гуртысь арганчиос. Тросэзлэн ӧвӧл крезьгуръя дышетскемзы. Кин кытын ужа, но «Вишур мылкыд» коллектив пӧртэм конкурсъёсын лауреатъёс ини. Арган гур улоназы бадӟым эш. Эш татэк улыны уг луы. Таин ик вань жадемед быре, таин ик мылкыдыд капчи луэ. Вуж Быги гуртэ нырысьсэ вуиз Москваысь кырӟась Наталья Дзыга. Аутентичной амалэн быдэстэ удмурт кырӟанъёсты. Ачиз Наталья пичи вакытаз улэмын Ижкарын, выжыосыз удмуртъёс. Бадӟым городын но со ӧз палэнты удмурт лулчеберетэз, нош али дышетыны кутскиз удмурт кылэз. В Москве ведь скучаешь по чистоте и доброте. А вот здесь всё это есть. Я вот приехала за впечатлениями и решила создать себе такие воспоминания, чтобы я потом рассказывала своим детям, что вот я была там-то, там-то, видела таких добрых людей с такими добрыми глазами. Финн-угор дуннелэн шоркарез луэм бере Вуж Быги гурт нырысьсэ пумита куноосты. Перепеч, табань но удмурт кырӟан-эктонъёс. Ваньмыз вал Палэзян фестивальысь таяз ужрадын. Ваньмыз пӧрмиз. Туж тунсыко вал дасяськыны та ужрадлы. Малы? Азьло ортчытъяськом вал ваньзэ удмуртлыкен герӟаса гинэ, озьы ведь? Нош али пумен-пумен, одӥген-кыкен вамышме лэсьтӥськомы, тодматскиськомы мукет калыкъёсын. Вунонтэм кылёз быгиос понна та ӝыт, нош куноос бертыса ас палазы пыӵатозы но азьланьтозы выль малпанъёссэс. Эстонъёс, финнъёс, мадьяръёс, поръёс но удмуртъёс. Ваньзы пӧртэмесь ке но, соос одӥг семья. Палэзян фестиваль йылоллы пӧрмиз ни, вуоно арын но со одно ик радъяськоз. Нош палэзь ӟускиос кадь финн-угор калык валче но тупаса улоз, кырӟалоз но эктоз. Вуоно пумиськытозь, финн-угор егитъёс. Вуоно палэзянозь, эшъёс.